Dukkadhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na dukkadhammā assāma, na ca vata no dukkhaṃ āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yampi icchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Domanassadhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na domanassadhammā assāma, na ca vata no domanassaṃ āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yampi icchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Upāyāsadhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na upāyāsadhammā assāma, na ca vata no upāyāso āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yampi icchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Katame ca bhikkhave saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā, seyyathīdaṃ: rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Ime vuccanti bhikkhave saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ vuccati bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Katamañca bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ? Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Sā kho panesā bhikkhave taṇhā kattha uppajjamānā uppajjati, kattha nivisamānā nivisati? Yaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ittesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Kiñci loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ittesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Cakkhuṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ittesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Sotaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ittesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Ghānaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ittesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, uppajjati. Ettha nivisamānā nivīsati. Jivhā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivīsati. Kāyo loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivīsati. Mano loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivīsati. Rūpaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivīsati. Saddā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivīsati. Gandhā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivīsati. Rasā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivīsati. Phoṭṭhabbā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivīsati. Dhammā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivīsati. Cakkhuṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivīsati. Sotaviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivīsati. Ghānaviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivīsati. Jivhāviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivīsati. Kāyaviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivīsati. Manoviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivīsati. Cakkhusamphasso loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Sotasamphasso loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Ghānasamphasso loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Jivhāsamphasso loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Kāyasamphasso loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Manosamphasso loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Cakkhusamphassaja vedanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Sotasamphassaja vedanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Ghānasamphassaja vedanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Jivhāsamphassaja vedanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Kāyasamphassaja vedanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Manosamphassaja vedanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Rūpasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Saddasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Gandhasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā Uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Rasasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Phoṭṭhabbasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Dhammasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Rūpasañcetanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Saddasañcetanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Gandhasañcetanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Rasasañcetanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Phoṭṭhabbasañcetanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Dhammasañcetanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Rūpataṇhā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Saddataṇhā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Gandhataṇhā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Rasataṇhā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Phoṭṭhabbataṇhā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivisamānā nivisati. Dhammataṇhā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivисati. Rūpavitakko loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivisati. Saddavitakko loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivisati. Gandhavitakko loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivisati. Rasavitakko loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivisati. Phoṭṭhabbavitakko loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivisati. Dhammavitakko loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivisati. Rūpavicāro loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivisati. Saddavicāro loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivisati. Gandhavicāro loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivisati. Rasavicāro loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivisati. Phoṭṭhabbavicāro loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivisati. Dhammavicāro loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā uppajjamānā uppajjati. Ettha nivisamānā nivisati. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Katamañca, bhikkhave, dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ? Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Sā kho panesā, bhikkhave, taṇhā kattha pahiyyamānā pahiyati, kattha nirujjhamānā nirujjhati. Yaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, Atthi sā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Kiñca loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Itthi sā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhuṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Itthi sā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Sotaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Itthi sā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Ghānaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Itthi sā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Jivhā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Itthi sā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Kāyo loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Itthi sā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Mano loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Itthi sā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Rūpaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Itthi sā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Saddā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Itthi sā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Gandhā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Itthi sā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Rasā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Itthi sā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Itthi sā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Dhammā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Itthi sā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhuviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Itthi sā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Sotaviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Itthi sā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Ghānaviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Itthi Esā taṇhā pahīyamānā pahīyati, ettha niruijjamānā nirujjati. Jivhāviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, ettha niruijjamānā nirujjati. Kāyaviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, ettha niruijjamānā nirujjati. Manoviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, ettha niruijjamānā nirujjati. Cakkhusamphasso loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, ettha niruijjamānā nirujjati. Sotasamphasso loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, ettha niruijjamānā nirujjati. Ghānasamphasso loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, ettha niruijjamānā nirujjati. Jivhāsamphasso loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, ettha niruijjamānā nirujjati. Kāyasamphasso loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, ettha niruijjamānā nirujjati. Manosamphasso loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, ettha niruijjamānā nirujjati. Cakkhusamphassaja vedanā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, ettha niruijjamānā nirujjati. Sotasamphassaja vedanā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, ettha niruijjamānā nirujjati. Ghānasamphassaja vedanā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, ettha niruijjamānā nirujjati. Jivhāsamphassaja vedanā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, ettha niruijjamānā nirujjati. Kāyasamphassaja vedanā loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, ettha niruijjamānā nirujjati. Manosamphassaja vedanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etta nirujjamānā nirujjati. Rūpasaññā loke rūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etta nirujjamānā nirujjati. Saddasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etta nirujjamānā nirujjati. Gandhasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etta nirujjamānā nirujjati. Rasasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etta nirujjamānā nirujjati. Phoṭṭhabbasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etta nirujjamānā nirujjati. Dhammasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etta nirujjamānā nirujjati. Rūpasañcetanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etta nirujjamānā nirujjati. Saddasañcetanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etta nirujjamānā nirujjati. Gandhasañcetanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etta nirujjamānā nirujjati. Rasasañcetanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etta nirujjamānā nirujjati. Phoṭṭhabbasañcetanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etta nirujjamānā nirujjati. Dhammasañcetanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etta nirujjamānā nirujjati. Rūpataṇhā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etta nirujjamānā nirujjati. Saddataṇhā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Etta nirujjamānā nirujjati. Gandhataṇhā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Rasataṇhā loke piyarūpaṃ sātharūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbataṇhā loke piyarūpaṃ sātharūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Dhammataṇhā loke piyarūpaṃ sātharūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Rūpavitakko loke piyarūpaṃ sātharūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Saddavitakko loke piyarūpaṃ sātharūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Gandhavitakko loke piyarūpaṃ sātharūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Rasavitakko loke piyarūpaṃ sātharūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbavitakko loke piyarūpaṃ sātharūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Dhammavicāro loke piyarūpaṃ sātharūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Rūpavicāro loke piyarūpaṃ sātharūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Saddavicāro loke piyarūpaṃ sātharūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Gandhavicāro loke piyarūpaṃ sātharūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Rasavicāro loke piyarūpaṃ sātharūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbavicāro loke piyarūpaṃ sātharūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. Dhammavicāro loke piyarūpaṃ sātharūpaṃ. Ettesā taṇhā pahīyamānā pahīyati. Ettha nirujjhamānā nirujjhati. nirujjhati. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Katamañca, bhikkhave, dukkhanirodhagāminī ariyasaccaṃ? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Katamā ca, bhikkhave, sammādiṭṭhi? Yaṃ kho, bhikkhave, dukkhe ñāṇaṃ, dukkhasamudaye ñāṇaṃ, dukkhanirodhe ñāṇaṃ, dukkhanirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ, ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammādiṭṭhi. Katamo ca, bhikkhave, sammāsaṅkappo, nekkhammasaṅkappo, abyāpādasaṅkappo, avihiṃsāsaṅkappo? Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāsaṅkappo. Katamā ca, bhikkhave, sammāvācā? Musāvādā veramaṇī, pisuṇāvācā veramaṇī, pharusāvācā veramaṇī, samphappalāpā veramaṇī. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāvācā. Katamo ca, bhikkhave, sammākammanto? Pāṇātipātā veramaṇī, adinnādānā veramaṇī, kāmesu micchācārā veramaṇī. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammākammanto. Katamo ca, bhikkhave, sammāājīvo? Idha, bhikkhave, ariyasāvako micchāājīvaṃ pahāya sammāājīvena jīvikaṃ kappeti. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāājīvo. Katamo ca, bhikkhave, sammāvāyāmo? Idha, bhikkhave, bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti, vāyamati, viriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti, vāyamati, viriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, padahati. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti, vāyamati, viriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, padahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammūḷhāya bhiyyo-bhāvāya vepullāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti, vāyamati, viriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, padahati. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāvāyāmo. Katamā ca, bhikkhave, sammāsati? Idha, bhikkhave, bhikkhu kāye kāyānupassī viharati, ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati, ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Citte cittānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammā sati. Katamo ca bhikkhave sammā samādhi? Idha bhikkhave bhikkhu viviccheva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamajhānaṃ upasampajja viharati vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodhibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyajhānaṃ upasampajja viharati pītiyā ca virāgā upekkhako viharati sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti yantaṃ ariyā ācikkhanti upekkhako satimā sukhāvihārīti. Tatiyajhānaṃ upasampajja viharati sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassadomanassānaṃ atthaṅgamaṃ adukkhaṃ asukhaṃ upekkhāsatiparisuddhiṃ catutthajhānaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammā samādhi. Idaṃ vuccati bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ iti. Ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati, atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya patiṭṭhati mattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya satta vassāni tassa dinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisese anāgāmitā tiṭṭhantu bhikkhave satta vassāni. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya ca vassāni tassa dinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisese anāgāmitā tiṭṭhantu bhikkhave ca vassāni. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya pañca vassāni tassa dinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisese anāgāmitā tiṭṭhantu bhikkhave pañca vassāni. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya cattāri vassāni tassa dinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññā sati jāti vā upādisese anāgāmitā. Tiṭṭhantu bhikkhave cattāri vassāni. Yo ci koci bhikkhave ime cattāri satipaṭṭhāne evambhāveyyātīni vassāni, tassa tiṇṇaṃ palānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ. Diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisese anāgāmitā. Tiṭṭhantu bhikkhave tīṇi vassāni. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyyāti vassāni, tassa tiṇṇaṃ palānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ. Diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisese anāgāmitā. Tiṭṭhantu bhikkhave dvivassāni. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya ekavassaṃ, tassa tiṇṇaṃ palānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ. Diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisese anāgāmitā. Tiṭṭhantu bhikkhave ekaṃ vassaṃ. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya sattamāsāni, tassa tiṇṇaṃ palānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ. Diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisese anāgāmitā. Tiṭṭhantu bhikkhave sattamāsāni. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya chamāsāni, tassa tiṇṇaṃ palānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ. Diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisese anāgāmitā. Tiṭṭhantu bhikkhave chamāsāni. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya pañcamāsāni, tassa tiṇṇaṃ palānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ. Diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisese anāgāmitā. Tiṭṭhantu bhikkhave pañcamāsāni. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya cattārimāsāni, tassa tiṇṇaṃ palānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ. Diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisese anāgāmitā. Tiṭṭhantu bhikkhave cattārimāsāni. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya tīṇi māsāni, tassa tiṇṇaṃ palānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ. Diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisese anāgāmitā. Tiṭṭhantu bhikkhave tīṇi māsāni. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya dvemāsāni, tassa tiṇṇaṃ palānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ. Diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisese anāgāmitā. Tiṭṭhantu bhikkhave dvemāsāni. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya ekaṃ māsaṃ, tassa tiṇṇaṃ palānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ. Diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisese anāgāmitā. Tiṭṭhantu bhikkhave māso. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya addhamāsaṃ, tassa tiṇṇaṃ palānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ. Diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisese anāgāmitā. Tiṭṭhantu bhikkhave addhamāso. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya, sattāhaṃ tassa dinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisese anāgāmitā ekāyano ayaṃ bhikkhave maggo sattānaṃ visuddhiyā sokapariddevānaṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānā iti antaṃ vuttaṃ idametaṃ paṭicca vuttanti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti.